Aí temos a viguesa Olga Méndez, subcampeona de Europa de imitación de gaviotas. Aí temos. Olga Méndez, que é de onde é Olga? É de Vigo, pois. É de Vigo, pero vive en Toledo e é, aí tedes Olga Méndez, subcampeona de Europa en imitación de gaivotas. Vemos o... Porque vamos falar con ela, eh? Primeiro falamos con ela ou vemos o vídeo da actuación? Eu creo que mellor o vídeo, non? Ou non, mellor falamos con ela por vémolo, eh? É que o vídeo da imitación de gaviota. Tú se cerras os ollos. Tú se cerras os ollos, non ves, eh? No, é moi buena. O sea que Olga é de Vigo, pero vive en Toledo. Moi boa noite, Olga. Olga? Hola. Hola, boa noite. Noraboa, o primeiro, no? Noraboa a ti por ese Sí, recoñecemento, no? Ao teu programa. Chamámoslle así, é o mellor programa do mundo. Estás en Toledo, Olga? Estou en Toledo. E como sei Estou que estás agora mesmo como sei que estás en Toledo? Polas portas, quizás. A porta toledana. O teito. Sí. Cóntame esto, explícanos esto, que claro, é a primeira vez que vexo o do campeonato de imitación, é así, no? Campeonato de imitación de gaivota. Efectivamente, campeonato europeo de imitación de gaivotas. E en que consiste? Pues se junta un montón de gente vestida de gaviota con la intención de dar la visibilidad de que es un animal majete dentro de su mal rollo inicial. Tiene un corazón y hay que cuidarlas tamén. Vale, E máis cuando tenemos una... Ahora en Vigo, por ejemplo, bueno, en Galicia en general tenemos una descendencia de la gaviota bastante grande, ¿eh? Como que temos descendencia de gaviota? Eh? O sea, de, Eu no, que ha eh. Eu non sei de que a túa familia la conozco, pero no. Igual hai algunha con coa túa cara por aí, non se sabe. Terei que mirar. Ahora, entendinte un pouco, digo, porque a gaivota parece que está mal vista, porque no, está asociada a que está polas cidades aí molestando, que che caga na cabeza ou que che venche comer o pan. Podemos ver o vídeo, temos un vídeo, é do campeonato. É do campeonato, da súa actuación no campeonato, non? Vámoslo ver porque é espectacular, o vídeo de Olga imitando a gaivota. Pero aí xa tiña a medalla posta. Aí xa tiña esa medalla posta. Xusto vou, acababan de poñer a medalla. Me deron o premio que era a cerveza esa de un litro. Pero fuches subcampeona, quen gañou? Unha chica de Noruega. Oh, bueno, está. Joder. Non vou dicir nada, pero... É que Noruega, que vas facer alí? Imitar a gaviota. A Noruega... No puedes hacer otra cosa, ¿no? Ah, Noruega. Pero es muy entretenido el rollo, te diré. E tú que fas en Toledo? Pues estaba haciendo un curso ahora mismo de caracterización de personajes porque parece ser que se puede incluso mejorar la calidad. No, no. Yo tampoco. Lo voy a dejar. Pero lo dejo, como y me vuelvo a casa. ¿A qué te refieres? A pintarte de gaivota? A caracterización de as prótesis. Ah, que se pode mellorar. Sí, sí. De pico. Sí, pode mellorar, sí. Moito non podo mellorar, eh? Haberá un... Sería para quedar campeona. Olga, haberá un campeonato do mundo ou a cousa vai parar aí? Creo que hai que crealo, la verdad. Creo que no existe y poderíamos ser os primeiros en ter un campeonato mundial de canto de gaviota. Propoño. Campeonato gallego. Pero non de imitación de gaviota, campeonato gallego de cagada. A ver que vai. Que che iba a No me dicir, gustaría Olga, ser pero ti jueza, la eres... verdad, pero bueno, podría participar igual, ¿eh? Olga, ti eres cómica. Ou traballas? Sí, hago comedia, presento torneos de piedra, papel, tijera. Bueno, creo y los hago como buena, Cómica. buena árbitra que soy. Pero quero dicir, non traballas. Traballo pouco. Vale. Pois que cando veñas por Galicia... A vida é mellor así, ¿no? Traballas no que te gusta, apretas e logo descansas. Pero podías vir un día aquí a Land Rober e facíamos unha tontería, porque nós tamén o que facemos aquí é pintar a mona. Que pasa? Que a nós nos pagan moi ben, pero quero dicir, é un mismo. É un... E ten máis luces, no. Si quieres Sí, e o noso ten luces e tal, pero... Y hacemos algo juntos, yo encantada. Hai que pagar a estas mentes creativas, di que sí. Nós, se o pensas ben, facemos a mesma mierda que fas tú. Pasa que adornámolo así un pouco, facemos facer o payaso. Vente un día que veñas a Vigo, acércaste aquí a Galicia, que te has falado e... Pois é unha invitación formal, acepto sen dúbida, moi contenta. Pois estás invitada, Pois, así, vale? Para darte un abraciño e a noraboa Espera, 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 espera. Claro, hai que despedirse cun, no, cun como se despediría unha gaivota, no? Queres, entón, queres que Sí. que che faga o cántico, Sí. o canto das gaivotas? Como despedida, como despedida. Unha cousa bonita así, de unha gaviota, unha gaivota enamorada. Sabes que pasou? Que o... Como se chama? O detector de ruido dos cascos do iPhone negouse a... Telo que facer máis despacio, máis baixo. Vai que ter ser en directo, eh? Pois Podo facer un... Tamén tes Mellor razón, non, pois mellor falo en aquí. directo. Claro que sí. Chao.